Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marlitum, isi manghumeme aphulong, chiri arvo pensi phulong keman, lasi nangtum nangpaklang pon ikpo, lapen la neli video alongsi nanglitum kelang ning chingsam pulote like, comment, share, subscribe iktha. Lasi nanglitum nang support dun iktha. Tangte nangtum nangpaklang pon ikpo. Marlitum yo lahenlo phulong ke, nanglitum pusitame lang pametha, chiri arvo pensi phulong keman lo yo. Lahenlo yo achiri arong e, labangso achiri arong along pensi phulong keman lo arvo along pen. Isi manghumeme lo. Lapu abang ke kamarkup lo lapen lapu abang ke kapangthai lo yo. Don atum, kapangthai lo labang yo. Isi manghumeme lo. Injar thek don marlitum, la arveng pakalo yo, injar ta injar thek. O don marlitum, halaso achiri arong along pen ladak chingnan arong, mate dak chingnan arvo along an nang injar chor lo yo. Acolour homan amat theklongledetlo, thengpi arvo ta clear lapen hala aphulong arveng mate aphulong ta clear amat hedi theklongledetlo yo, homan rappetlo, li rappetlo ma. Pu-an imek pen abang theklong sitame lapu camera pen abang pute theklongledetlo yo. O artap lo, anpare arum nangklo phit lo yo, konat tong dun-e theklonglelang. Nonsi ribom lang yo don atum. Longji ne longle ne. O hala helo bon don atum yo, o lahenlo yo, longchit lo. La kedak an nangklo chokle. O injar chor, injar chor, injar chor. Oi, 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 oi. Lo yo. Oh, lo yo. Theklong ante. Don atum, injar lepo la be. Non neli pangjar thulipo. Oke, don atum, kangjar lo, kangjar lo, kangjar lo, kangjar lo. Kangjar lo atum yo, kangjar lok lo, kangjar lok, kodak kodak oi bot ami ne. Hala henlo yo. O ako ladak pen ta pangjar thulipo. Kangjar lo, kangjar lok lo. Dak si bot dam abang ke. O don marlitum, pangjar beret, pangjar beret, abat ithong te pangjar pen, non abang ke ingtu pik lo pangjar, amatsi ha thengpi chilun an injar chor lasi. Hang soma nangpaklang pon longdetlo, arnam dikre dama, lasi. Pini a-vlog ke lapu anchot lo, lasi ilitum puthot a-video mate a-vlog nangle chetong pon thil nang. Lapen la neli video jongsi ilitum like, comment, share, subscribe kelang pute like, comment, share, subscribe ke iktha. Mate neliphan nangcherap, nangchitulun ikphan, nang support iktha. Lasi lapu anchot lo, kardom.